Moja bąbelka! Możesz odzyskać swojego cennego szczeniaczka, gdy tylko oddasz mi klejnot. Już w porządku, mały. Jesteś bezpieczny. Nareszcie mam wszystkie 7 klejnotów i mogę się zmienić w każde morskie stworzenie. I w końcu zejść z tego kamienia. A wtedy będę rządziła całą... Przepraszam. Co? Chyba źle policzyłaś. Co ty wygadujesz? 7 gupików, 7 klejnotów. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O, tylko 6 gupików? A gdzie jest 7? Tutaj! O? Jest nowy gupik w oceanie. Zuli? To ty? Aha. I mam 7 klejnot. O! Przynieś mi go tu, dziecinko. Dobrze. Zuli, co ty robisz? Nie bój się, mam pewien plan. O Rajuśku, to jest wspaniałe! I teraz, dzięki tobie, nie będę już dłużej tym morskim ukwiałem, bo zawładnę całym oceanem. Aż się zachwiały, wszystkie ukwiały. Dzięki mocy tych klejnotów 7 mórz wkrótce stanę się ogromnym, białym rekinem! Aha! Jestem poza skałą! Jestem straszna, prawda? Mogłabym was wszystkich pożreć! Straszne, ale ja bym tego nie zrobiła. O co ci chodzi? A co byś zrobiła? Nie wiem, ale chyba wolałabym się zmienić w coś większego. No tak, świetny pomysł, dziękuję. Będę największym morskim stworzeniem. Ogromnym, gigantycznym, błękitnym wielorybem. Świetnie, teraz was sobie schorupię. Prawdę mówiąc, wieloryby jedzą tylko maluteńkie stworzonka zwane krylami. Poza tym nie posiadają zębów. Naprawdę wie dużo o zwierzętach. Ale mam coś, co naprawdę mogłoby ci się spodobać. Chociaż pewnie ci się nie spodoba. Ależ tak, spodoba się, spodoba. Co to jest? Zuli, dlaczego jej pomagasz? Nie martw się, nic nam się nie stanie, dopóki nie zmieni się w smoka morskiego. Co takiego? Co powiedziała? O nie, usłyszał mnie. Powiedziała smoka morskiego. Smok morski? To mi wygląda na najbardziej okrutną, przerażającą oceaniczną istotę. Chcę zostać morskim smokiem! Nie mogę patrzeć! To ma być smok morski? Tak, jest spokrewniony z konikiem morskim. Muszę już lecieć. I tak Zuli i jej nowi przyjaciele sprowadzili małego smoka na rafę koralową do króla Grupera. Och, tak się cieszę, że wróciliście. Wiedziałem, że wam się uda. Teraz już wiedźma nikomu nie zagraża. Nie dokonalibyśmy tego bez Zuli. Bo każdy morski stwór to wie, w wodzie bardzo dobrze żyje się, wiesz. Jeśli poznać zwierzę chcesz,